mine sinna, jah, väga hea. Mine sinna, jah, super. Võtan kohti. Mis see teeb? Mis talle see teeb? No see pargib jah oma ette siin, ma vaatan, väga huvitavalt. Ei pea ära kava. Ja rikkadud? Ei küll, jah. Väga jah, muudab jalga. Palju õnne! Ahja moodulari 100. Täpselt 90 aasta pärast. Juba 10 aastat on Ahja moodulari soojendanud Eestimaa kodude südameid. Õnne soovid jätta kodulehele. No, no tore küll. Kuhu ma nüüd minema peaks teie meelest, kurad? Vaad, mis ees on. No väga lihtne on ju ära minna, ei tea. Ma pean ju nendele teedud andma kuidagi. Jah. Ma tuleb sisse ei ole. Ei, kuradi napilt raiskab. Allan Roosile show. Igal reedel ja laupäeval õhtul alates kella 7. Raadios Star FM. Kulmad! Kulmad on, jah? Pulmad on. Pulmad. Näe, pruut on seal. Pruut ja peig on seal, jah. Pruut ja peig on seal, jah. Pulmad mängid. Jah. Lepingust taganed aisa, kui taganed siin... Näh, mis kui nüüd see? Eimatas ära mu praegu. Poisil vajus ära jääb. No, ikka juhtub tasakaal, ma ei kõik nagu öelda. See panna ka kuskile saan või? Noh. Ah, saab ikka. See minu koht on olemas ikka. Keegi võetakse rajalt maha praegu. Okei, lõpeta kõne ära. Okei. Ära.
oli see hea. Sünnipäeva mängus õige kuupäev oli 1. august. Hingele kohta otsides ärgata tuleb kevadel. Bye-bye.